Pa mi ta un privilegio mi por forma parti di esaki. Cu ya, tin hopi caso cu mi mes tambe ta aware di dje, cu bo sa, cu bo tin cu tene cuenta cu ne. Pero nos a traha cu hopi concentracion y dedicacion pa yega e mensahe por ta duidelijk. E mensahe por ta no ta mucho, bo sa, mas por ta un tiki grave, pero toch e mensahe yega. Y den esey nos mi tin cu agrega cu e video sowieso a bay basta viral den menos di mas o menos 48 ora, el a bay mas di 7 mil views, cu ta echt algo hopi bon. Si bo wak tambe cu e pueblo tambe ta back up e mensahe aki nan, y pa mi ta un basically un honor, y pero e mester pueblo mester comprende tambe cu esaki ta un mensahe cu mas bo share, mas bo wak e, e tin cu yega den e cabes di personanan pa stop e abuso di mucha. Fundacion Berea eigenlijk tabata yama antes Fundacion pa Concientisa Hubentud y e ta existi di aña 1993. Pero ultimo aña aki nos a bay nos mes mas den pelicula, ta conoci tambe pa Aruba Short Film Festival, esey ta loke nos tambe ta produci. Pues ora cu nos haya e opdracht aki, nos a keda hopi contento, nos tin artistanan, manera bo mira, artistanan chikito y mas grandi, pues nos di biaha nos yama nos team y nos a traha riba locual cu awor cu publico por mira, y te awor cu nos a tambe hopi reaccion hopi positivo. Pues nos ta un team basta grandi cu ta traha riba historianan, cu ta busca nos artistanan, cu ta tambe siña artistanan con pa actua, nos tin make-up artists, nos ta traha un grupo basta grandi di persona, hopi profesional. Mi mester bisa si cu Fundacion Berea ta completamente, tur placa cu nos haya ta bay completamente back den sigui promove e cultura di pelicula na e momento aki. Hunto cu Fundacion Berea, nos a patrocina un video pa locual ta trata e topico aki. Na momento cu nos a lansa e video aki, mi kirato a comunidad por mira esaki tambe, e mi kier e cantidad di persona cu a wak e video, cu a duna un nota positivo di e video, pero tambe cu comparti esaki den shares, por ehempel, na Facebook, por bisa cu e video aki bay viral, locual siguramente ta cumpli un dia mas cu e meta cu nos a pone pa sigui actua preventivo, sigui manda mensahe cu efecto desastroso ta pa personanan cu pasa den abuso. For di un edad hoben, na momento cu pasa den trauma aki, sea fisico, negligencia, abuso sexual of emocional, esaki ta sigui pa resto di bida persigui bo como adulto. Y manera mi ta menciona semper, e daño riba un persona asina aki ta permanente. E mensahe cu nos ta transmiti pa medio di video aki, of pa medio di campaña preventivo aki, ta basicamente pa purba mengua e cantidad di abuso den sociedad y tambe di biaha cu e reaccion di comunidad riba e tipo di campaña preventivo aki, ta mustra tambe na sistema hudicial cu Aruba ta para completamente contra di abuso di mucha y pa nan por tuma den overweging na momento di un caso di abuso di mucha.